Soe nyang seumbahyang di dalam Masjidil Haram, saboh rakaat taseumbahyang di sideh, lagée taseumbahyang 100.000 rakaat sinoe di Aceh. Soe nyang seumbahyang saboh rakaat di Masjid Nabawi, Masjid Madinah, lagée taseumbahyang di Aceh 10.000 rakaat. Soe nyang seumbahyang saboh rakaat di Masjidil Aqsa, lagée taseumbahyang 1.000 rakaat inoe di Aceh. Nyang na beda masjid lhée boh masjid, Masjid Madinah, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa, nyang laén sama tingkat deurajat masjid. Masjid Lhoksukon, Masjid Banda Aceh, Masjid Istiqlal sama deurajat. Meunyoe meukaôi Masjid Banda Aceh, peuleueh masjid inoe sama cit. Tapi meunyoe meukaôi masjid Masjidil Haram, payah jak keudeh, hanjeuet peuleueh inoe, sabab hana sama tingkat. Nah, beda-beda. Geujak meukaôi hanjeuet keu gob, beukeudroe. Nyoe ladôm keu gob meukaôi. Asai ka hamil cucoe ka beugöt lahé hai nyak. Bék operasi-operasi, peutreun keudeh u Arab. Lé geumeukaôi ka lheueh. Meulahé teuh cucoe hana operasi. Ijih neuk peutreun hai teujeuet sampai meukumih lam lingkue. Ijih hana meukaôi keu gob, hana meukaôi keu droe. Peumudarat droe. Kadang lakoe kan ka geujak u laôt. Hana geuwoe-woe ka 3 minggu. Peurumoh ka geuklik rumoh. Ya Allah, Tuhanku, neubi lakoe lôn meuseulamat. Bék na sapeue-sapeue laôt beutroh geuwoe. Lôn puasa 7 uroe, ya Allah. Assalamualaikum. Lheueh gob meukaôi barô woe. Nyan na payah peuleueh peue hana? Payah, sabab ka lheueh neukheun. Nyoe kon, "Assalamualaikum." Ya Allah, hana sideh kaôi tanyoe. Kiban meugeuyang meukaôi. Ngon Allah meu'en pét-pét. Hana cok-cok nyan, asai ka lheueh kheun ka kaôi. Makanya meukaôi peumudarat droe, bék peumudarat gob. Mana mudah that nyan. Nyoe beupuléh tungkiek keu singoh subang 12 manyam bak mak tuan. Singoh taék dara barô meuninggai gob. Nyan cukéh lom hai ho neuh, nyan dara barô na kaôi. Peukaôi meuh bak mak tuan 12 manyam. Cok dara barô puwoe pulang. Kaôi nyang kong-kong kaôi. Meukaôi peumudarat droe, bék peumudarat gob. Makanya masjid sama tingkat, nyang beda Masjidil Haram. Meuseu neujak meukaôi dalam Masjidil Haram payah peuleueh keudeh, meunyoe nyang inoe sama deurajat. Masjid Istiqlal Jakarta, masjid nyang na di Bandung, masjid nyang na di Lhoksukon sama, walaupun ukiran beda-beda. Sama deurajat, meuseujid teumpat di sampéng sama deurajat. Meukaôi meuseujid Banda Aceh, ka hanjeuet jak lé. Pakon hanjeuet jak lé? Ka yo corona. Maka teupaksa peuleueh inoe. Na yon corona. Beutôi. Ah, inoe hana yo. Ah, tanyoe ureuëng beuet pané. Tapi meunoe, iji meunurot pakar maséng-maséng. Itanyoe teungku tabaca kitab, keu bagian kedokteran jok bak doktor, lagée ahli bumi serahkan bak ahli bumi. Tanyoe teungku cuma seumanoe peugafan seumayang tanom, masalah bumoe tanyong bak ahli bumi. Berapa tahun bisa ditanam kembali jenazah setelah tanam pertama? Jawab bahwa dijawab oleh ahli bumi, 60 tahun ke depan boleh gali selanjutnya. Ya, tanyoe hantom taloh bumoe, tatakuh-kuh glang meurumpok. Iji meunurot pakar droe maséng-maséng. Kai peugah lé doktor, "Ibu, jangan pegang ya, ini menular, Bu, ini virus, Bu." Urusan. Bék langgar gob. Igob ahli medis, tahu dia, tahu dia. Itanyoe cit meunan cit, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasa sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Meunan. Makanya bék langgar. Tapi tanyoe ureuëng nyang meuiman, yang pertama, kalau virus Allah kehendak keunong, keunonglah ia. Kalau Allah tidak kehendak keunong, tidak keunonglah ia. Nyan akidah. Tapi secara fikah patéhlah. Peran doktor, meukai peugah bék bimat, bék mat, bék paksa, enteuk nular. Doktor leubeh tahu. Ha, meunan. Cuma tameulakée mantong doktor jujur. Jangan nipu-nipu. Nanti hari kemudian dipertanyakan. Nah, yang kedua, baca Ya Latif beuseuring. Inoe kana zikir Al-Waliyah, zikir almarhum Abuya Syekhuna Abuya Muda Wali. Dudoe geulanjutkan lé Abuya Jamaluddin Wali. Nah, inan dalam Zikir Al-Waliyah bèk na salah lumbôi aléh 41, bèk na salah 41. Inan na teutuléh nan biasa nyang geubaca lé Abu Seulimum almarhum luasan kubu, Allahummaghfir lahu. بخمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة. Nyan lagèe baca. Nyang baca sabe-sabe lheueh seumayang, insya Allah corona teutok binéh tanyoe iwit ho laén. Watèe deuh tanyoe ikheun lé corona bèk keunoe. بخمسة أطفئ بها حر الوباء الحاطمة، المصطفى والمرتضى وابنيهما وفاطمة. Nyan meunyoe na kitab Zikir Al-Waliyah, sikalon teuk bak kitab. Tapi jih panyang. يا لطيف لم تزل، ألطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل، ألطف بنا والمسلمين. Ha, untuk pakat ngon gurèe-gurèe lheueh seumayang mugreb, baca zikir untuk sigoe-goe mugreb nyoe, zikir nyoe, mugreb nyoe, untuk pulan-pulan. Pokok jih lam dayah lah. Ya, meunan cit mak-mak inai gampông. Jadi, nyang peureulèe peugah, com batèe aswad nyan com ibadat. Nyang keulimong com syahwat, com wanita, nyan nyang hanjeuet. Bokai lé. Jadi, nyang terikat lidah pertama ureueng pajoh hareuem, keudua ureueng durhaka mak ngon ayah. Teungku, lôn mak hana lé ka meuninggai, tapi seulama udeb peureunah lôn caci, lôn hina gobnyan, lôn kheun keu gobnyan, Teungku. Na peureunah kubloe honda, geutem bloe kulakèe tiek geulamon, Teungku. Tapi uroe nyoe ka sadar ku, Teungku, kiban cara lôn tobat, mak lôn ka meuninggai. Mantong lhèe boh cara teuk. Meunyoe ureueng syik ka meuninggai, tanyoe tanak taubat mantong lhèe boh cara teuk. Nyang peurtama, seudeukah niet keu mak. Asai seudeukah niet keu mak. Cok péng 1000 tiek lam caleng dayah. Niet lam até, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn." 1500 sapo. Mak lam kubu weueh geuh, blang kubah 1000 seudeukah. Seudeukah niet keu mak. Teungku, hana lôn niet, lôn tiek ju lam caleng, hana lôn niet keu mak. Pahala iwoe keu awak tiek keu mak hana sapeue. Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Hanya saja segala perbuatan disertai dengan niat. Urusan-urusan niat, niatlah ya. Ya, tiek, ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn. Niet mandum ju beujeuet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu ahli bait lôn." 1000 ahli bait geuniet. Na meuninggai tujoh keuturonan, troh lam kubu, 20 mang sapo. Ya, meunan. Memang niet seudeukah, niet keu ureueng syik. Nyang keudua, cara taubat keu mak dan keu ayah nyang ka hana lé. Jih seudeukah nyan hana meucéh péng. Kuah, kuah. Kiban uku kuah? Tagun kuah pliek, jak jok teutangga. Teungku, han sép. Peue kan han sép? Kuah saboh beulangong, tinggai plé ié sikhan tima teuk, boh sira ka sép. Cok kuah jak jok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Mi." "Nyoe pat kuah." "Alhamdulillah." Niet keu mak, pahala kuah pliek niet keu mak. Nyan ladôm boh drien ka meukeubah-keubah barô jok gob. Ka meurinso boh drien, teuh troh rumoh gob, peue jeuet meunoe ka keumong-keumong nyoe. Iji bèk nyang ka han ék lé pajoh keudroe jok gob. Seudeukah. Ah, seudeukah. As-sadaqatu tudfa'ul bala. Seudeukah. Seudeukah dapat menolakkan bala. Nyang keudua, cara taubat keu mak nyang ka hana lé dan keu ayah nyang ka hana lé, meudoa keu mak bèk tuwoe. Asai ka mubeut jaroe langét doa keu mak, paleng kureueng doa, "Allahummaghfir laha warhamha. Allahummaghfir lahu." Wah krek ka jeuet, wah krek. "Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu." Ya Allah, neupeuamphon desya mak lôn, neusayang keu mak lôn. Ya Allah, neupeuamphon desya ayah lôn, neusayang keu ayah lôn. Ka tiek inan dua krek. Nyoe geumeudoa teumalam beungoh keu mak tan teuingat. Ya Allah, neubi biék kubloe moto, ya Allah. Beukaya lôn, beumalém lôn, ya Allah. Ya, keudroe mandum. Keu mak tan ingat. Keu mak, keu mak. Teungku, basa Aceh jeuet, jeuet. Basa Aceh jeuet meunoe. Tapi basa Aceh beuna dua boh ilée bak awai. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Lhée boh. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma shalli ala Muhammad. Nyang basa Aceh ju. Ya Allah, nyang basa Aceh sangkot le doa. Sabab ata tateupeue. Nyang poh 8 geumeudoa, poh 12 malam gohlom habéh. Peue-peue nyang deuh, "Ya Allah, neubi biék kubloe kulkas. Ya Allah, neubi biék lôn bloe kipah angén. Ya Allah, neupeuampon desya lakoe lôn, neubi lakoe lôn beutaat, ya Allah." Kok jeuet geubat basa Aceh mandum. Ya Allah, neubi aneuk lôn bék woe-woe i dayah. Ya Allah, neubi keu aneuk lôn beumeutuwah. Ya Allah, mandum basa Aceh. Ka habéh geumeudoa basa Aceh, top. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillah. Rahup muka basa Aceh. Malah basa Aceh leubeh khusyuk lom sabab geuteupeue makna. Hana ka makna ju pun geuteupeue. Tapi meunyoe basa Arab dudoe hana geuteupeue. Maka jih tameudoa jih. Ureuëng meudoa pih hati-hati keu bék ngom-ngom. Beuglah-glah laju bék hék goe amin. Nyan pih meunyoe doa hana mupeue bék amin. Meuramah teunteuk. Meukeujeuem doa glah-glah. Karina. Aku bima. Pu ku bima ta amin. Ah, kau kambut. Nyang kuku bima ta bak keudè kupi putéh amin. Wa kurupu ana, le kurupu ibaca. Ah, kon-kon. Nyoe nyang dayah lé, nyang jeuet-jeuet keu teungku, watée woe gampông beuglah-glah doa. Kira-kira hanjeuet mé keureutah. Ureuëng hanjeuet doa peuka-peuka salah sombong mé keureutah. Asai ka woe gampông, beuna keureutah doa lam kantong. Pat teuntée teuk bak taduek-duek meunéh Teungku Imum ka ibaca doa. Teungku ban boh dayah, nyan Teungku baca doa, gét Teungku. Cok ju keureutah. Ban meusuek ka sengkau dah. Lakée meu'ah Teungku, salah mé keureutah. Ha, insya Allah Teungku bah kali-kali laén Teungku. Beureh ureuëng nyan. Barang hana jeuet bék jak sok-sok jeuet meuramah gob. Peulom doa buleuen puasa, doa kamilin, panyang doa nyan. Bék enteuk ujong-ujong, karidin, sidin, betadin, peue betadin. Teupot ureuëng-ureuëng. Hanjeuet keubuet. Mé keureutah. Ah, peuduek keureutah. Meunyoe doa kamilin bak double folio tuléh. Bi raya keureutah. Paléng-paléng nyang kheun bangai ka awak sampéng. Kalon ilôn jeuet ku. Ai apreumon jih kira aju jamok luwa keuleumbu. Peuduek ju keureutah meudoa, "Allahumma ja'alna bil imani kamilin." Ureuëng likot seunang. Uma roh that teungku nyang, peue harôh galon. Teungku nyan na sok bacut, na ngon nyang meuturi, hana kalon di keureutah, kalon di jih, sabab jeuet gapai dua boh baréh. Wal kamilin, Allahumma yaghfir dzambil muaddin. Pah geungieng di keureutah, ka tali keureutah. Kipah angén tinggai peupot ka gadôh. Doa hanjeuet gapai lé, hana pukul lé. Rupanya keureutah ka icok ingon. Ngon nyan that kuat mayang ngon nyan. Deuh geungieng bak jaroe teungoh jimam. Geulakée pulang. Itu lé ngon hang kubi lé. Ahot neujak. Ah. Makanya bék sok-sok jeuet keu teungku. Tapi meunyoe teungku carông geubalek, ureuëng na beuet mantek, carông ileumèe akai. Geubalek aju, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi gampông kamoe beujiôh nibak bala. Ya Allah, neubi gampông kamoe beujiôh peunyakét korona." Abéh nyan ureuëng inong geukheun, "Paih carông teungku bunoe." Phôn bahasa Arab langsung geuboh makna. Kon geuboh makna keureutah gadoh. Nyang keujeuet tanyoe hidayah beuna buet mantek nyak carông ileumèe akai. Ya, balek-balek keudroe teuh. Ah, meunan. Boh ka ilèe, nyang peureulèe peugah, meunyoe tobat keu ureueng chik nyang ka hana lé, meudoa keu gobnyan bèk tuwoe. Nyang keujeuet leubeh beurharga tingat, asai ka tingat pasti na doa. Leubeh beurharga tingat, asai ka tingat pasti na doa. Nyang keulhèe cara tobat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, meugöt-göt ngon ureueng nyang geukeubah lé mak. Soe ureueng geukeubah lé mak? Abang, kakak, adik, nyan meugöt-göt bèk putôh-putôh. Seuréng putôh kareuna warisan, inong seuréng putôh. Gara-gara tanoh hana sép meuweuek nyang keunan hana peugah-peugah haba lé. Iji bagi harta warisan na seucara huköm, na seucara adat. Nyoe huköm memang tarek meuté. Ureueng agam mislul unsayeen, dua bagi, ureueng inong saboh bagi. Asai ka weuek harta ureueng inong sabé klik. Nyoe ureueng inong weuek dik tu. Nyoe ureueng agam dua bagi, nyoe saboh bagi. Apém nyoe ureueng beuet hana klik, sabab sadub. Sadub hana? Sadub hana? Kaya bak jaweueb. Pasti ka deungon. Peue poh ka? Hana kalon jeuem peue maté peue udép. Ah, masa bèk takalon jeuem lagak? Kon sombong, bithèe. Boh ka ilèe. Ho ka lôn peugah. Ah, bagi harta warisan. Yang sebenarnya sadub, teuma tanyoe kureueng sadar. Ureueng anak nyoe na péng, na péng lheueh meuninggai ayah 60 juta. Mak hana lé, ayah hana lé, na harta 60 juta. Tanyoe agam saboh, inong saboh. Tabagi padub seucara huköm. Agam 40 juta, inong 20 juta. Tinggi-tinggilah mereka itu. Tapi jangan bersedih hatilah. Pakon kamoe ureueng agam 40 juta, pakon droen 20 juta, sebenarnya sadub. I kamoe lheueh cok 20 juta, jak lakèe dara barô panten labu. Cok 20 juta jak lakèe jih, tinggai 20 juta tu. Di droen nyang 20 juta, ka trok linto, pat di Paya Bakong jak lakèe, imè péng 20 juta, padum ka jeuet. Sadub hana? Nyang paké keupeue? Seubeutôi jih cit barang sadub, cuma tanyoe hana sadar Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Karena tanyoe ureueng agam model peuteubiet, maka geubri le, ureueng inong model preh-preh, maka geubri dit. Maka sadarlah, bèk meupaké-paké ngon warisan, meugöt-göt, la tadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureueng putôh silaturahmi, han tamong syeuruga. Ya woe lakèe-lakèe meu'ah. Dan di tanyoe ya abang-abang kira adék ka lumpuh jak saweue, bèk peurayeuk-rayeuk droe. Rayeuk lôn, beumaté kuah kuwoe, rayeuk lôn. Awai lahé lôn. Peugah-peugah lôn aju. Ya awai that peugah lôn Iblih. Ya malaikat, sujud Adam. Sujud. Iblih, sujud keu Adam. Han. Han tem. Ana khairun nas, lôn leubeh gèt pada manusia. Han tem. Rayeuk lôn. Ya, rupanya nyang keu rayeuk lôn Iblih. Keujeuet meunyoe na abang-abang han tem woe bak adék peugah rayeuk lôn, aneuk keumuen ni. Hanya bèk beungèh ni. Ha, makanya bèk peugah-peugah rayeuk lôn. Woe ju bak adék nyang ka lumpuh. Ulôn tanyoe na moto. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abang agoe." "Nyoe keuh." Ulôn ka hana tutoh rumoh. "Sakét aki lôn abang, reumatik ka lhèe buleuen." Rupanya na tah. Pajan woe Medan. Pak woe Medan. Tah rayeuk that. Bajèe lôn hana lôt lé ka surga. Ya hana lôt lé ruyok kado. Tapi banyak pahala. Seudeukah nyang paleng le pahala peurtama keu ureueng meununtut. Nyang paleng le pahala. Keudua keu waréh droe. Keulhèe keu fakir dan miskin. Keu ureueng meununtut le pahala. Saboh glah tajok ié keu ureueng jak beuet lagèe tapeugöt Ka'bah 70 goe peugöt. Nyan saboh glah, keujeuet ureueng seumeubeuet sampai peunoh aqua iku. Sabab teuingat geu ureueng saboh glah 70 Ka'bah pahala tapeugöt. Ya, keujeuet nyang na mudah raseuki bantu ureueng meununtut. Jak jok peue-peue nyang na mudah peugöt balèe-balèe beuet. Wakaf lah, wakaf. Nyan, jadi teuntang bicara harta warisan. Bék mupake-pake adoe ngon aduen meugét-gét, kareuna nyang geukeubah nyan tanikmati sama-sama. Meujroh-jroh, meucom-com adoe ngon aduen, peugah haba nyang gét-gét, kareuna warisan nyan tak dibawa mati. Tapi meunyoe neucok harta pusaka ngon leumah leumbut, Allah Maha Kaya geutamah laén. Keunong model-model tunyok-tunyok bagi. Ya agam nyang kawan. Droeneuh kak blang sikrek. Alhamdulillah. Droeneuh kak moi dua, abeuk nyan. Astagfirullah. Nyan astagfirullah keu sabab abeuk. Droeneuh kak saboh teuk, ata binéh jalan. Alhamdulillah sabab binéh jalan. Ilong lampôh rumoh dan seukeulilengnya. Tahe mandum. Sabab jih nyang bagi mi tunyok-tunyok mantong. Meunyoe na agam bagi, jeuet itunyok-tunyok, sabab jih nyang le hak lam kawan. Tapi watée neuteurimong harta pusaka leumah leumbut, teurimong aju. Bék weueh. Keujeuet ladôm lakoe ipeukompor lé peurumoh. Na ladôm jak bagi harta warisan, ipuwoe keuluwarga mandum. Watée bagi di rumoh ka hana sadup. Alah hana, ka hana sadup, droe keunong abeuk. Di abang nyang pép-pép. Sakét até. Peujeuet ron bang. Peujeuet tawoe bagi harta warisan. Teutoh dan bagi. Aku droe binéh jalan ni cok. Nyang model simeter sijuta. Ikei lhée ribée tan thop dah. Wah bang lagée kacok bak bang ka tinthop lam ié keudeh. Meu'eh geuh. Peurumoh, rumoh paih geuh akai. Bang. Peue bang-bang kah? Neuduek asai. That nyoe peue neupeugah? Bagi harta meutuoh dai rumoh. Padum keunong. Peue padum? Meuthô-thô bla buah. Pat keunong. Ho, ho, lam glé keunong meutupat tan. Man, abang-abang pangan iji binéh jalan. Nyang keuban tanyoe sabab teungiek-ngiek di rumoh keulingoi peulaku. Abang, sadarlah abang. Nyan abang pusaka nyang neuteurimong dari bunoe abang meusaboh mata cangkôi tan pernah neucatok abang. Tapi dub nan harta warisan keuluwarga neucok abang deungon lapang dada. Allah Maha Kaya. Innallaha ghaniyyun wa innal insana fuqara. Allah Maha Kaya, manusia gasien abang. Neuteurimong lapang dada abang. Neu singoh saboh saát kaya neuh. Bék neupeususah mak ngon ayah lam kubu abang. Di abang sadar, memang tawoe rumoh. Ijih bunoe ma peue, troh rumoh lagée lam kulkas. Memang kah jeuet keu peurumoh saboh. Memang jeuet saboh mantong. Hana treb keumudian, abang nyang binéh jalan sijuta simeter. Hana treb ka nyang peubloe bacut, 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 bloe moto ni moto nyang gadôh lawa na meuho. Hana treb keumudian data binéh glé jih. Ipat dari Medan, iteupông dari Medan, timang tiang tower paih bak glé geuh nyang keunong. Langsung idekati Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Itu milik siapa?" "Tidak tahu." "Tunggu dulu, kami cari. Milik siapa tu?" "Oh, milik Wa Pulan." Jak rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Miwa, kami dari Medan mau beli tanah milik Miwa. Karena dari Medan kami teropong, tiang tower letaknya di tanah Miwa. Kami beli berapa 1 meter?" "Oh, padum nyang ka bloe jeuet. Awai ka lheueh lakée 3.000." "Miwa, kami beli 1 meter 5 juta." Pingsan 3 jeuem. 3.000 5 juta lakée bloe simeter. Emang igob payah ibloe meuhai keubutuhan-keubutuhan rayeuk. Luwah tanoh 1.000 meter, 5 juta meukoper péng. Abang nyang cok harta bunoe ka péng pho rayang rayo. Beudôh jak bak rumoh adék ka peutingiek-ngiek droe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue na, Bang?" "Aku deungoe-deungoe tanoh kah 3 M." "Nyoe, Bang." "Kiban, Bang?" "Ai, meunyoe na mudah lagi ka mandum jeuet." "Man tanoh awai?" "Lagée haba nyang hana kutuho lé, ka abéh lawa." "Hana peue-peue, Bang, kiban tapeugah teuma sikali lagi nyoe. Neucok nyang pat." Nah, Allah watée geubi hana geupeugah, watée geucok hana geupeugah. Sama lagée maté, maté ngon musibah hana geupeugah. Maté hana geupeugah pajan, musibah pih hana geupeugah, tateupeue ka musibah sagoe. Meunyoe nyan pih kok brat syukur hana geupeugah musibah, meunyoe geupeugah pih kok ngeri. Meuseu geupeugah musibah, woe dakwah mupok moto bak jalan. Nyoe na hana woe. Tadi nyang peujah hana woe, empok hana woe. Ma pakai, hinoe ju. Tapi meunyoe ka lheueh meutuléh mupok moto, dari jalan moto keunoe ilok. Cit kana moto pungon teusaboh sisai keunoe-keunoe nyang tamong lam kama nyan. Patéh muan? Patéh lah. Mandum ka lheueh meutuléh. Tanyoe kan udeb sebagai contoh, meusti umpama meunoe. Lagée tanyoe kalon filem. Filem. Na nonton ngon TV? Bék peungeut, bék peungeut. Na, yue. Kalon filem, filem. Nyan filem ka lheueh dituléh lé awak naskah jih ka lheueh tuléh. Aneuk muda phon ubit, alèh nyan rayeuk imeukawen ngon si pulan, alèh nyan ék cong u, duek cong u, alèh nyan eunteuk pulan. Di tanyoe i luwa ka sibok nonton. Aku ka idrop, ka idrop. Awak tuléh filem na sampéng, iji khém keudroe, pakai khém, iteupeue saat teuk hana jadi idrop. Itu nyoe luwa ka ipoh, ka ipoh, ka ipoh, ka ipoh, ka ipoh. Itu nyoe i luwa sibok hana umpue. Di awak tuléh filem, ikhém pakon. Sabab saat teuk hana jadi ipoh, trok polisi. Ka lheueh tuléh trok polisi. Itu hana tateupeue nyang meutuléh nyan maka sibok. Muphom, eh? Muphom. Maka jih justru tanyoe hana tateupeue keujadian ukeue, maka kok usah teuh. Tapi nyang mandum ka lheueh meutuléh, ka lheueh meutuléh mandum. Tinggai preh-preh teuk. Rezeki pih ka lheueh meutuléh mandum, padum sapo ka lheueh meutuléh. Abéh rezeki meuninggai yue. Nyo, masalah rezeki keu peuet macam. Nyang peurtama, tieb-tieb udeb Allah bri rezeki. Nyang keudua, han maté ilée meunyoe gohlom habéh rezeki. Nyang keulhèe, meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob. Nyang keupeuet, jalan useuha Allah bri. Rezeki hana peugundah, hana peugeulisah, ka lheueh meutuléh mandum. Nyang peurtama, tieb-tieb udeb Allah bri rezeki. Asai meumèt-mèt teutap na rezeki. Nyan hana peue yo. Maka jih ureueng hana yo-yo manök. Bèk yo eunteuk nyoe, meunyoe lahé saboh teuk, pasti cok ata aneuk keu sai pajoh keu jih. Oh kon. Asai lahé keudua ka na jatah droe jih. Nyang keudua, han maté ilée meunyoe gohlom habéh rezeki, han meuninggai ilée. Nyang keujeuet ureueng asai ka meuninggai ka habéh rezeki. Kana ureueng kheun geudeungoe peungumuman. Nyang keujeuet ureueng peungumuman ureueng meuninggai beungeri bacut, lagèe ureueng peungumuman nak cok breueh. Peungumuman gampông tanyoe na ureueng meuninggai, neujak aju taseumanoe, taseumayang, tapeugah fan, tatanom aju nyan tajak bak buet droe lom. Meunan peungumuman. Kon-kon buet peungumuman beungeri. Pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ureueng lam blang ka reubah saboh-saboh. Yo keu meuninggai. Ka geuwoe bak Allah ureueng syik geutanyoe. Kok yo tu ureueng peugah pengumuman? Iji beubeda-beda, pengumuman ureueng maté, pengumuman posyandu, beda-beda. Ibu-ibu, uroe nyoe na posyandu. Ha. Nyang na aneuk-aneuk miet, neumé meulasah, ibu-ibu hamil, ureueng tuha, mé ka timang ureueng tuha. Woe inan ijok u nibih saboh Milo, saboh piep-piep nyang ro. Peue neumé ureueng tuha sayang, teupeue neutimang jih lhèe ngon teuk. Allahu Akbar. Beda-beda, nyang peureulèe peugah pengumuman beda-beda. Ureueng meuninggai beumeungerikan. Laqad karamna bani Adam, muliakanlah cucu Adam. Trok bak pengumuman meuninggai beumulia. Janazah watèe geu-usung beudôh. Watèe geucok janazah dari tanoh geuamé u jrat, beudôh. Bèk duek, keucuali han ék beudôh lé sakét. Óh trok binéh kubu bèk duek, nyang duek ureueng talkin. Nyang laén dong, dong binéh kubu bèk duek. Geuyue dong, nyang duek ureueng talkin. Nyang laén dong, keucuali mudarat. Meunyoe neudong meukhot-khot awai rot dong lam kubu ngon manyét. Ah, meunan. Jadi, laqad karamna bani Adam, muliakanlah cucu Adam. Pengumuman pun beulagèe nyan. Maka jih watèe pengumuman ureueng meuninggai beulagèe nyan, watèe geumé peumulia-mulia, watèe pengumuman beumulia, watèe mé u jrat beumulia, laqad karamna bani Adam. Muliakanlah mereka itu. Nyang keujeuet urusan geutanyoe, masalah ureueng asai tieb-tieb udeb Allah bri rezeki, han maté ilée meunyoe gohlom bri rezeki han maté. Asai ka meuninggai rezeki ka abéh. Teungku, na Fortuner, Alphard di rumoh, hana meutuléh. Nyang meutuléh kupi, lagèe jih kupi meuninggai. Nyang keujeuet bèk nak bangga droeneuh, "Oh, lôn teungku na toko, pat lôn sukon lhèe boh pintoe. Insya Allah na peue lôn pajoh lom 15 thôn teuk." Lôn peugah nyan tam jak geulanteue. Bèk neujak bangga nyan, hana teuntèe meutuléh. Makanya hidup apa adanya ju. Hidup apa adanya. Dua. Nyang keulhèe. Nyang keulhèe meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob. Maka jih ureueng meukab-meukab binéh jalan meunyoe muphom ata nyan hana paké. Ngon meukab pisang goreng binéh jalan. Na moto idong, idong keudeh bak ujong. Nyan di ureueng likot pèp-pèp. Cit keudeh idong. Nyang likot nyang dipeue idong sabab tanyoe tuha teuh. Nyang likot teubai lip, kan pèp-pèp keu gob. Aci meunyoe ureueng muphom teuntang masalah rezeki, hana karu. Dong keudroe. Mungkin Allah geukheundak rezeki jih keudeh idong. I moto nyan idong sagai ukeue. Roh itanyong, "Kak, na pisang kleueng?" "Bak lôn hana." "Bak kak Leumboi Dua inan na biasa pisang kleueng nyang bada. Keudeh neubloe." Tapi hana phon neupeudong moto, tah péng lôn jak bloe. Paih geuh akai geuh kak Leumboi ujong nyan. Geucok péng 10 ribèe gak bloe. Neubi bada pisang kleueng 10 ribèe. Keu soe? Keu abang moto jih. Engkeu bak lôn nyang na. Kok gak akai kah? Oh, sabab ka lagot ka gok-gok. Nyang bunoe teuh idong ukeue meurangkapeue peue kheun. Nyang keujeuet jih meunyoe muphom rezeki, hana beungèh gob. Ho ya idong, idong, meunyoe keuneuk jatah lôn, ata lôn. Lagèe tanyoe tajak khauri, pesta. Bak uroe pesta kon biasa kon poh 11 pajoh bu. Neujak poh 1, ka abéh woe gob, papan bunga ka abéh ikot. Dara barô tatuho, da bak peulami ka ilheueh. Teuma na teuratak saboh teuk hana ilheueh, na bu yub nyan ngon kuah. Trok tanyoe, "Assalamualaikum." "Aku ya Allah, teulat that goe." Teulat lôn woe keunoe. Bèk lé neupeugah bah, pajoh bu ilèe, enteuk tapeugah bah. Nyang pat mantong yub teuratak, neupajoh ju. Geujak limong geuh. Kan payah antri sit lé, ureueng jok pingan hana lé. Payah cok keudroe. Jadi ka keu antri cok, nyang phon cok bu, cok mungkot, kuah, boh jak duek. Nyang keudua boh bu, boh kuah, boh eungkot jak duek. Jadi di ureueng likot geubileueng eungkot geuceungok. Sa, dua, lhèe. Eungkot peuet krèk teuk. Geubileueng ngon. Sa, dua, lhèe, peuet, limong. Paih droe kutang eungkot. Tapi meunyoe ureueng muphom rezeki hana gundah geuh, dang keudroe geuh. Aman keudroe geuh, hana eungkot ka hana keudeh. Tapi meunyoe ka lheueh meutuléh jatah lôn, teutap ata lôn. Jadi ureueng nyang keulhèe boh sama, trok nyang keupeuet geuboh bu, boh kuah, eungkot ka tan geuboh. Até geucok keurupuk jak duek, beudôh nyang keulimong boh bu, boh kuah, boh eungkot. Duek binéh nyang hana boh eungkot, kadang malèe ngon tanyoe jeuet tawiet dua. Pakon hana boh eungkot, Kak? Ilôn hanjeuet keunong surée gatai. Ha, meunyoe keuneuk jatah tanyoe, cit kana nyang gatai geupeuet. Padahai nyang keupeuet nyan ka lheueh geudong bunoe Leumboi Dua, meuseupet silop. Nyang peuseupet silop buet soe? Buet Allah. Nyang peudong nyan Leumboi Peuet buet soe? Buet Allah. Allah keuneuk peujatah eungkot keu tanyoe, maka lagèe nyan geupeugöt lé Allah. Maka jeuet yakin mantong hana usah udép. Meunyoe memang ka jatah lôn, jatah lôn, meunan. Tapi tanyoe beuna useuha. Bèk duek rumoh hana jak u blang goe mi, meunyoe jatah lôn, jatah lôn. Duek aju, hana jak po padé rumoh. Jak u blang, useuha wajéb, useuha wajéb. Ikhtiar dan useuha wajéb. Makanya, tiep-tiep udép Allah bri rezeki. Han maté lé meunyoe gohlom bri rezeki. Meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob, nyang keupeuet jalan useuha ta Allah bri. Tanyoe jeuet keu teungku Allah peujeuet. Tanyoe jeuet keu peujabat Allah peujeuet. Tanyoe jeuet keu bidan Allah peujeuet. Tanyoe jeuet keu dumpeue jeuet Allah peujeuet, maka bèk sombong ata Allah, malèe ceuh. Peulom tanyoe keu jeuet keu teungku bèk mong-mong. Ban jeuet keu jak baca kitab ka Teungku Imum keunong dabrak. Hai Teungku Imum, pai ka lagèe nyan. Teungingit, teungingit droeneuh. Bèk meunan, bèk ekstrem that jeuet keu teungku. Jeuet keu teungku beu es krim. Meumamèh, bèk ekstrem, beu es krim jeuet keu teungku. Beutôi, Teungku Imum. Kadang meunoe ladôm na manyèt di gampông. Kana seumayang manyèt Teungku Imum, ladôm geupeuduek manyèt ho hong galak nyan. Padahai seumayang manyèt ureueng inong gèt ulèe u barôh, ureueng agam gèt ulèe u tunong. Teutadong imum meunyoe manyèt agam tang bahô, meunyoe manyèt inong tang pusat. Jadi nyan gèt lagèe nyan, sigoe ngon saleuem, mudah-mudahan ngon saleuem phon meunan abéh desya. Meuseu ulèe manyèt inong keudeh, dong imum tang pusat, "Assalamualaikum warahmatullah." Ngon saleuem nyoe abéh meunan babeh desya. Manyèt agam, gobnyan ulèe u tunong, tadong imum tang bahô. Sabab desya ureueng inong leubeh brat ék pusat u ateueh. Ulèe hana geutôb, babah hana seungab. I kamoe agam leubeh le desya ék bahô gaki. Ék baho. Aki kuat jak, jaroe maén game. Maka ikut ya desya kamoe. Nyan nyang maén-maén game, desya lagée tanyoe culok jaroe lam darah bui ngon darah asée. Ha, nyan desya jih ya, maén nyoe beugét lom. Ha, peulom keu maén peue? Cap chip nyan beugét. Ha, maén jot lah ya. Ha, culok jot lam darah bui, lam darah asée, tiep uroe culok. Ha, maka jih leubeh gét jaroe duek lam dayah buka-buka kitab keudroe. Ya, mulia, jaroe mulia nyan. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe kiamat jaroe dan gaki jimeututoe, ho ka tapakék jaroe nyoe, ho ka tapakék mata nyoe, ho ka tapakék gaki nyoe, mandum jimeututoe uroe kiamat. Mulia jaroe buka-buka kitab, mulia jaroe mat boh musabah, mulia jaroe wudhu. Maka mulia-mulialah. Makanya nyang peureulée peugah, nyang mandum geutanyoe nyoe bermasalah uroe kiamat. Maka berhati-hatilah menuju uroe akhirat. Pakon berhati-hati? Karena udeb lam donya nyoe takkan selamanya. Pasti tanyoe akan kembali ke hadirat Allah. Akan tawoe bak Allah dengan lemah lembut, kiban tawoe lemah lembut, maka belajarlah. Maka jeuet keu teungku bék ekstrem. Ekstrem. Geupeuduek teungku imum seumayang manyét, ureueng inong ka ulée tunong. Paih geuwoe dayah. Hai teungku. Peue hana muphom lé droeneuh? Oh, salah lôn. Manyét kon meunan. Lôn peurumpok lam kitab, ureueng agam ulée tunong, ureueng inong ulée barôh. Ureueng ka tahe dum. Ho nyan. Teungku barô, teungku barô. Teungku imum tan meurilé. Bék ekstrem that. Ureueng teungku imum ho nyang geupeuduek ulée sah. Ureueng inong ulée tunong pih sah, ureueng agam ulée tunong ho nyang geupeuduek sah. Seumayang aju. Sabab jih watée seumayang hana wajéb madab kiblat, nyang wajéb madab kiblat lam kubu. Seulama mantong manyét bék geupeudong, nyan mantong. Ham nyoe geupeudong, soe keuneuk seumayang? Masa imum dua-dua boh, Allahu Akbar. Manyét beurangkaho jeuet keudeh pih jeuet ulée, keudeh pih jeuet ulée, beurangkaho jeuet ulée, teuma leubeh gét lagée bunoe. Na nyang leubeh gét. Lagée bak kulkas, dingin, sangat dingin, leubeh dingin, na nyang leubeh dingin lam kawan. Tapi mandum dingin. Beurangkaho jeuet tapeuduek ulée, tapi na nyang leubeh lagak. Nyang keujeuet bék ekstrem that jeuet keu teungku, bék sombong. Bék sombong. Meututoe ngon ureueng beubiasa, walaupun tanyoe ureueng malem, bék iteupeue tanyoe malem. Bék iteupeue tanyoe malem. Kiban cit igob pike lam tanyoe, "Ya Allah, leumbot that teungku nyoe." Bék peutimang that, maka jih leubeh lagak ureueng lagée leumo. Ureueng lagée manok hana gét. Pakon hana gét? Meunyoe manok han jikeuuek manok laén, hana gét. Ci meunyoe na manok agam di rumoh saboh, na manok inong saboh. Nyang ho lé jak dua. Sabe-sabe idampingi dua, ya kira padé dua-dua, iék di moto tanyoe dua-dua, iék di rumoh dua-dua, dak itoh ék dua-dua. Manok awai. Beudôh jak u Lhoksukon bloe manok agam laén saboh. Susong inoe panyang. Plak na peuleueng-leueng. Dikheun nyoe manok awai. Enggak, enggak. Keupeue jak mita laén teumpat lôn ka na i rumoh? Beungéh manok nyang ka na. Beungéh keu manok trok barô. Am deh keu ka na lôn teumpat keupeue lom laén. Na upu api goyang beungéh mupép-pép. Nyang geupuwoe lom pi manok siam. Isusoh sinci panyang, irok musoh dan. Nyang ikheun bak manok inong, "Nyang kah pane lom, kajak bak jih kan, pane na ngon lôn lom." Nyang lom nyoe kajak-jak binéh lôn, cit ilét lé jih, keutok bak ulée lom, keumumang gurok. Di manok inong kajak bak manok agam nyoe, nyang peureulée peugah, manok sagai hanjeuet na manok laén. Itu nyoe teungku meunan siat, asai ka trok teungku laén ka icah, ka, ka. Ka trok nyan kèe-kèe seudeukah hana lé. Nyang beurokon seulama hana geuh nyan sabe lam plek 50, seulama trok nyan 3000 seudeukah, cukôp icah ku. Ka paké sabe-sabe teungku hana umpu. Ladôm na nyang paké wak peuticap manok miet, inan-inan meupaké hana umpu. Gara-gara plôk peuticap saboh, kan keunan paké. Lé ureueng ka na gundang u rumoh aju teungku-teungku gundang mandum. Aneuk miet saboh. Plôk peuticap kan saboh geupeuduek, pane mungken teungku 15 boh plôk peuticap. Saboh, keujok cit bak teungku nyang seuring toe ngon gobnyan. Laén teungku-teungku laén memang hana that toe, tapi malém-malém. Tapi nyang malém-malém nyan até paih gleh. Di teungku bunoe memang hana that malém. Ban geutulak plôk peuticap keu nyang kai kan. Bèk bak lôn. Ipat leubeh. Nong, nong, oh, long bak droeneuh. Ilôn beudron peuticap manok lôn. Uma bèk bak lôn, meunyeumpat ngon malém-malém. Nyan teungku nyang malém-malém pasti geutôk. Teungku peuticap laju. Sama cit. Droeneuh ngon kamoe sama cit. Droen beuteucab manök jaroe cit tamong lam babah aneuk miet, dadak kamoe jaroe. Hana mungken kamoe jaroe droen na aki, hana mungken. Beuteucab baju hana peue. Geubi seumangat lom, pakon gleh that até teungku nyan. Nyoe ladôm kon keutoe até, lheueh beuteucab, cewah na peugah haba, meusaleuem na buet lé. Nyang meurumpok, "Ah, lumayan." Beungéh lom. Iji bèk tameupiké bak plôk peuteucab. Lheueh peuteucab, seuleusai pajoh bubu, po rumoh pasti peureuga amplop. Watèe peureuga amplop, watèe woe bèk ilèe honda ploh ilèe, meunyoe hana saleuem, peugah saleuem. Ban taploh tanyoe 15 ribèe tanyoe bangon, padub kah? 20. Nyoe hana kutem, sabab kah teungku lôn teungku cit seudeukah han sép geuh saleuem. Beuh, 5 ribèe teuk hana sép. Meunyoe masalah plôk peuteucab jeuet bak sidroe ureueng, tapi masalah péng meusaduek sabab sama teungku. Hai meunan keu contoh lah. Nyang paleng peugah jeuet keu teungku bèk ekstrem that. Beuleumah leumbot, peuinong peuagam. Makanya santri-santri nyang agam nyang inong beulajarlah nyang giat. Takzim keu gurèe, beumeutuwah ngon mak. Ahli nyan tanyoe watèe beuet bèk tuwoe baca doa sabe, bèk sombong. Ureueng tuwoe keu doa sombong. Sombong tuwoe keu doa sombong. Nyang beumalem neuthat jeuet, nyang hantom meudoa sombong. Ileumèe gadôh. Peugah bak Allah. Asai ka duek peugah bak Allah. Leubeh gèt seumayang tahajud. Nyang keujeuet watèe sujud terakhir, tamah doa beu. Seumayang insya peuet rakaat, watèe sujud terakhir. Aleuh kheun subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tamah lom. Ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Baca meutujoh goe, ihdinas siratal mustaqim. Keupeue Teungku? Ya Allah, neutunyok lôn jalan keubaikan. Bak sujud terakhir. Teungku, babak sujud, babak rakaat keudua kan jeuet tatamah? Jeuet, beurangkapat jeuet teumakna bak sujud. Tapi lôn peugah bak akhé, neubeudôh dari sujud langsong tahayat, hana bimbang rakaat. Meunyoe neupeuduek babak teungoh, lheueh baca tujoh goe, paih neuduek, ka ragu. Padum rakaat ka seumayang droe? Meuragu teuk, peudua, peulhèe, peulhèe, peupeuet nyoe. Ka keuh ka bimbang hana meudum lé. Alah, kuteukeubi lé mantong. Allah, ka teukeubi lom. Makanya meunyoe taboh bak rakaat terakhir, abéh beudôh inong langsong lam tahayat. Baca ihdinas siratal mustaqim. Alèh nyan sering baca, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Peulom tanyoe-tanyoe ureueng dayah sering-sering baca Ilahi lastu lil firdausi ahla. Sering-sering baca nyan selesai salat lima waktu. La tamutunna illa wa antum muslimun. Tidak matilah kamu kecuali dalam Islam. Baca uroe-uroe Jumat sepanjang uroe. Maka mulialah geutanyoe. Amin ya rabbal alamin.